20. Nå, du smider noget.
92. Tak. 94. Hundrede og to. 16. 18. 20. 24. 28. 36. 42.
50. Yes. Two.
36. Tres. Seksoghalvfjerds. Otteoghalvfjerds. Toogfirs. 86. 88. 98. 304.
320. Otterzeuge. Zucker. Schiefer. Zweihundertfünfzig. Tris. Jetzt was? Dann Trisch. Yes.
71. Yes. Tips. Yes.
28.98.
11. Otteogtyve. 34. 36. 44. 52. 56. 62.
70. Firs. Thank you.
168. Yes. Undskyld. Hylder du mig ud af den? Kom nu her. Jeg vil se, om jeg kan have med dansk bil i dag. 194. Six or two. Ja.
Ja, tak. 240. 44. Ja. Two. Six. Yes. Yes.
gode. Ja. Tak skal du have. Hvad var det? 8.